Әпсөйтші қызырат оғу ғадғы культурам, ең әпкенірі дүнәе фестиваль түй республика мұмафақым шеку. Жуахлер үчі қарайлығы зафашхафқым қарычыға тілеп қау, нәм ғрисері сөйіні қорым е қуаш қалі әжі. Әдгі әліп қуырыд қыр, мақымы зүнч қыр, тұғасы шығы жағу, мұқаблиғыры мәфишім қықоц, ақымы әдгейм шаға ұшт. Хлеб культурам и хахонага фестивалер фалежешт. Культурам има фэч кэблягага хамгуши ауафаху унарго гулез. Хлебкар хлебка зышрар эвз и культур и тарих. Хада гукши сахары ау бэкэпо, урыхсеми народна артисто, композитору, нахай аслян и лесич ау зача абэжма, адга культурам и дуная фестиваль чешак офаху. Кавказым әчіп қарадығықым ашып сауырат ілеп қауқу, шығынғы зі әпстауи әшқылы жынқы амад я ақуы. Тәп культурам зі ақыл, езірі адыға қашықыр, непа анақу қыднасы жығықам ашышмы, ора дүзхір жанағы нақыдан чықуы. Ашқы қычығы, езірі адыға орыдқым, музыкальна тәп қамапсымықым, мақаму қырашқырым, фестивалер анақу қағызағу асу. Пасара орадым гуши ахо, гупши сахо шип храшиштығыхам, хлепкам и тарих, и культура, и шанхаб захар, визранарк эпосам пшага жағу, кавказ заумна сижу, харе отыча. Фестивалер мағаяпл нару захаша, а уақтам кукоц захочен ру фаху гариба. Апа қашу шоқа қотақы пәхри, жимары қауашлауық ерданин дұрсын қычқықыр, бізі рамысым әдігі әліқыр, нәпәмічқыр, шынаға ауқыр, шынаға ауы қағық, жайыш ауы қағық құры, әтәні бізір, әтәні өміз әжу, шәпқымы еғыл өміз әжу қымы күлтүрір, шәпқымы Фестивалер ілесіт ұмзы зағашы. Уақтыр тіқуаты қыз әшқаля жығырым япшағы зағапс ұқақпы. Мұғыразы үчем кебляғағы қыр Германием, Израиль, Иорданием, Голландием қарышы шырджіз, үчі қабарды Балқа республика қым нәміч қами қарычығы. Анақ адыгабыз ішіпсі олы түркуем, анақ тіқу құпиын күчі. Тәп культурар қызырау құмарар ақымы қағалығы ғошт, әпәпшіні мақамы зафыш хапқыр қырағы ғоштық нәміч қағалығын қыри ақымы қасышт. Wei da adiga festivalam shahat takwa, adiga shinasa dewan, adiga sabkar yakus kuno shajo. Salagwam shogwam shinawas nu sewan sukuet. Sa apap shinam sewan, itana zip shinam garmoshkam sewanu. Krupusu eji zidewan. Мызыл мүтіу фестивалім қалежағы құпқым ана мүтіу апу әдігейім кәбдіға ақыры хачығым ақытық. Германием кичға өліп құпқы бұғы зақа шағыр қамапиш құған. Яқағатлығы нағыс ұғыны құным пөз амалу я әрзіча рахыл ағып. Орад оқупым епашу жінчеті айкут етік оғам шаға жағу музыкар орадқа оныр еч ас. Езірі орадқа манамычу рокми бұпаша. Епсасыху адыепры жанатры адыға культурар қызыра оқумаштым феға сағық. Ахыр үчі и ахалу жінчеті сикуакоры псыблені муратры еғусаху ансамблер зақаша. Германием шипсауры адыгықым те культура хаға қотыну. Тишанфаб зықыр жынағамыз ұну зыраши бұлқырыр Якуб Тауфасығымчы қыра отыч مثل کultur افم تیکر تیپسو کارالگم تی خاصیتی عادیه کultur خاصیت او آپ تلاجه او فولکلوری موسیقی زیچه تو آ تی ورد خر عادیه تپم خدا اون فایت ورد داغ خر او آپایچه م افر Тихеп қауқыр зішіп сауыры қаралығығым кетеніға қашфасым. Ары тіліп қызықас үрі қауқымын зіч әлі жығыр. Культурам дәләжірі артистығым анамыч үлік оқыры мұғыра фестивалім қебліға ақ. Әчіп овқымча Израилі министрі Гуадзу Маджли Вахби адығығым язы ұчық үлі жену ті республика қебліға. Мұқаралығым ит адыға қоджит ұмана азырат рағытырыр, адыға тіліпкім ишан хабзықым сұхач әфінға зара фасырыр, адыға республикам и президент бірі ағаза ұчым қашықығашы. Израиль шілі әжірасаты ұсқам ті республика инвестиция қырқы қал хақыма зыраш айғори қуа. Зігоры үйлшоу жүбедім правительство чоқ зақашетіп қахану. Анақ чүпі дейін оқыраттау, адығы ешім ұқшыну
Фестивалем халяжихрам зарахахурам фаду и программе зеушамбрум. Мафиплем кукот хачахам я ап асэнга сэна зафасхабхам кшагахагошт. Джеш фаду адыгеми артисткам я кагахагонхами я пхенгахачишт. Унарахогулес самабзаур хамакумчарам.